Gusii. Sana mwancho muri weta seni ya Ndizi TV ne biro binene ne mukwari ne asomoro byo Esabari yo bonchele astokumya na bonchele a elimeto sanye a mange wekera obonchele wabo mera sinse mo chiche mitandao asense mo ya Facebook abako ngenda gutobwati ya wetera Ndizi TV News Digital abaga sense muri YouTube wetera Ndizi TV News asense mo ya website na wetera www.ndizitv.net free da kerubo mukwari ne bene elimeto sanye asogwa mutangiri bageri ya bene ko aligania o monchelerio yega atomanyie na kyakorwa na ende mboncheriki agokora karibu sana. Asante. Hana uko menye mwanchi muri na kyokorwa. Nchasa mareta nkoroko Nancy nyatuka oganga. Ngokorande biashara byo gukora production ya peanut butter. Ngokorande bado na youth fund lakini rere to kwanera igoro ye biashara ya peanut butter. Karibu sana somoro video. Kireke ndikorata tebingo Nancy obonchererio bwigandi kwa buchagete. Korunchaka obonchererio byabeire korwe process ichaka yabeire mitinye 3 lakini for production it's been 2 months. Yeah. Ngaiwa chakirete. Na chakirete na chakirete iga ase okobeka chi machine. Na chagete kogore bintu ngora nkagore machine iga alafu nkaba funded nkagora machine grinding ngachankagura chi packaging material ngora nkamana gochankariye duka nga setup ngabeke bintu abarende tera babuye igombira tene naboya lakini ntore in the process at least no get anto maintenance nga wonchiryo boigo gukora wa peanut butter chiski essential ro montago ne to gutwara endo mena korosi product kora to manyingo na kiwa chagete na kingo yetekerengere likikigo chaka korosi product iga yago ekero buna na chagete kerengere dio ntongete no musani ono rege koro kwa Liz oyito arenge kome studio some days back nero ngete kerengere likyo agante yi market yero nerororo tuka tebuna kyobwena takorosi ndagira food handling kwa make sure ngate basagotwara bachafu ndo bwensi bora basago affect abantu bari okone rich customer chiago kurwabu ngachaka tu ngora yeah tabanga mwacha getelo musani wona goto tainga kaimo mera netana Liz na waste go build the trust yo go chakyo boncheria inchina Liz una nateba ngokara ndega ase youth enterprise fund wono Liz na chite ase obisite ya youth enterprise fund korigi funding ase biasara bya yagokora wono kerabuna kona gochaiga to komwachi besa to kobora ninga in project ki yogokora na kierego tukanyorere birengererie bikurwa bugo no to meranete wono korubuna to abeta basanyi tukanyago chaka nga as women we need to wenerete ko gokonyana okore igento no ninche konyana ararengereri gokore side hustle nkumetinga nkingo chakokora agante unante betinkarre project nengi yankateba let me invest in it to chibana sense meyiga kwangere korosi peanut butter umanchi muri naro tama itinki utumika korosi kekeni korato manyango nkyo utumika korosi chi peanut butter chao aso korosi peanut butter ngotumia groundnuts na beka salt there is nothing additional lakini bona unatoa so ile market twanyoringa abantu mbaroro batete peanut butter tabwati salt so kero montata ite peanut butter tabwati omonyo na botoko moroseri tabwati omonyo so it's just na bere chinchugu no monyo just the two things lakini oyo tagete yetabwati omonyo kyagira abantu mbaro bobwate pressure osaba abantu mbaro bakoroseri abana bake bari batatete monyo monge ono igo ne chinchugu tu just yeah kama nyingo chinchugu echinga yogo chinyora corona yo simegete go Liz yo simegete
kero na chagete bado konye tinda rengere ringa na kingo kora lakini nkanyorongo mugondo no rorenka ore bosa utara kore rukede gachwa kesabu ye bituma nkararange bituma byabeire mbirimo no kero muntu ne bituma kubeka mugondo ankararanga mugondo yo naboko ba beneficial to me ngasimeka chinchugu nisimekete chinchugu mugondo nkabonchari lakini bona seboniga chinchugu ne chiro nkorusi chiro town akirikene naboto tebi ekero kurusi peanut butter njugu chinde chonsi ogutumika korosi gose no what specification ya chirio tagete chinchugu nchiroro chi type chinyinge chinchugu nchiroro chindabu nchiroro chimbariri lakini most of the time okonyorange chimbariri nchire chiwansa mono kobwe chichinde chindabu ono ichichimbariri na chimost litoko cha twarigia echichimbariri no inchira chinchiri gotoka laisi nchiroro chinke chiko Uganda they are the sweetest lakini bono nturachikera asiboni getoko gora koru echiro town akero kugereria nansi gaga sokoroseria peanut butter yabo akora tatebingo chi customer ina kyokonyora asaboni gatinte dikonga ina tegoire duka full time ntora igore duka full time kyagera ntore in the process yo kokore binte binge nkorigi nkorigi nkutotete to akanere permit to igore eduka full time asaboniga etokora deliveries twacha twakora production kuruga iga alafu via social media na gotebia abantu asetomenyete kobatebigo gweta nani asabantu abasani bayita bakora kigasi kubairera so through referrals konyara customer cheito akora tatebingo ekero kwaro siri peanut butter ya gwiga akora tatebingo ekero gwachagete litangani ekero kwaro setine kia sogete na kiasikiarenge ekero na chagete challenges nchiarengoro nabo kubeka chinchugu hanyare chinchugu chiasambikire yune loss kwa rosiri kero tu tumiete machine ye itoritanga niyo ko grind peanut butter inkobera adjusted yarus peanut butter ere very fine na inde ya adjusted yarus peanut butter ere crunchy wono ntutu atagete peanut butter yu yarenge smooth wono konye ntora manyana kiyo adjust machine peanut butter yonspiega soka kere very crunchy those are some of the challenges again rinde naboko mokango chorego kora production yo bate chioda estima yako bora so those are some of the challenges to wetera akero ko ligere kora sti product yali entangani na kiae kwa iro chengwa isanegete nero kwa rosiri gentekia kirona roseti peanut butter entangani nabona bwata maswaring na kigo sera chebe lakini after ya chete to the market abantu bakayancha mono ekanga motivation yo gukora production and boni guys ndatebenga market at first kerona ringo kora production nabongo kora production totebe ya 20 kgs ye chinchu ye around 2 weeks lakini boni gana korete production on Sunday peanut butter by today nko erere na nden kore production yende totebe by today igobono ndosenga I've reduced the time yo con peanut butter marketing kona ko igokere na inde bari bagorete ritanga ni bono babere repeat customers ekende nabogora te mwancho muri area na kyo maintain chi customer chao chi customer number 1 chi customer mbanchite gokorerwa delivery kero koirero monte kentomba kari asata gete yo nabakoira na nainde number 2 ko make sure a product iriokoba is good quality ono kero monta irire they always come back yes I think that's what we do just making sure PA product iriokoba is good for their use so tari product imbegete kende ne chinchugu chokamba sirete most of the people bako boringa chinchugu nkimobegete imetotebia yeke maene they have questions about it lakini wono kero monta chiro manyire ngane chinchugu choka they always come back abantu abange nansi bamaitenga chinchugu my special matching ya chira saba sacha atotebi ngubu ya peanut butter because peanut butter yonatainga so but nebwate benefits chia it's number 1 nebwate oil chia ye chinyene ono badala yo kori binde bibwate unhealthy fats peanut butter bwate fat that is cholesterol free
so it is beneficial. Apart from asa abantu abanene abanangonye tumeka bare as a malnutrition. Umwana no mukegera na mwirete nyagitari arenge anda witina tebeti nga momentere peanut butter serungori as chinyeni so that anyare ko improve gobono ngo solve the issue of malnutrition as a community. Igona si peanut butter yigatari asomo gatyo kekobera. Peanut butter nabo kobeka nabo karangira ni chinyeni, it is very sweet nabo ko brukaniro ngori. Yes, there is other ways our friends kuru bogere bakunyeberi bakorosi magira, but that is not so common to us. So for now naso mogati erongori nasi chinyeni. Yeah. Animete peanut butter yiga ya gongo pakiri. Kakende packing materials singa yokonyora ko. Asabaniga packaging materials inkorosi Nairobi, Mombasa Road, asakuru kunga safe pack. Na tokorosi chi material asabaniga and ndo chenga chi material chi packaging material nchibwate demand gobono nindengeretinga ndabonda abasekuwate market yeyo abantu bonsi Nairobi bagoteba bakurusi mbaretera ngaiga. Akero kuligerere product agomba sotabine chinchu gogotumeka lakini gocha koye process mkeso ke peanut butter noga nitina ni machine kwa nte machine chagaye machine kyo gotumeka na ndike kwa chinya tokoro. Number 1 imbote machine ekorokwe roaster. Roaster enere gusamba chinchugu toriko chibeka direct ko grind ko nyara peanut butter go chisamba at first gobono nto bwate roaster nere gusamba chinchugu ukobeka waseti umorero for around 50 minutes 40 to 1 hour chinchugu chiaire kero chiaire twamanya kororo twagenda se a grinding machine. Before that nkwaboria se twanyarete machine machine is locally made in Kenya. Twa rosereti u kiskoru Kisumu. Yeah. Montonaro go chirosiororo. Koru abu twamanya gocha se a grinding machine. A grinding machine twanyegorete koru Nairobi. They import as a company koru kukam ko equipment. Na ubanya rete ko tonere machine ya grinding. Yeah. Kero kwa kolje koru. Kero na rusiri chinchugwa iga go chitigande chia kenda for around 30 minutes. Kero chia kendire I just na chibeka guchima iga kero na chibekira iga peanut butter ko sokeranse de amagina naro rare ga bako grind the peanuts yamanya go soka either fine as a machine na bogo ko beka settings konyo gotagete smooth ya soka smooth onyo gotagete crunchy ya soka crunchy so next me gotumia so once kwa bekira iga go kiristima ko grind nyene kwa wanye tacha. Yeah. Ante tura bwatira gutura swaso mutimo komokiga to koira na ntagenda gusanga mange. Nemo sana mwanche muri bitaseni Ndizi TV ngotagenda gusanga iyo mu rubiri Esabari yo monchelia. Astagenda gusanga no monchelia Nancy ko chense kigacha nyangongo iyo genda tewu kwanera igoro yo monchelia bwaye bwa peanut butter. Mwanche muri gutura swaso mutimo komokiga to skato nyigera ngwira ntrasege kege kerwosyo elinde tagenda gusanga amange. Ndizi TV ubwenso bw'umugusi nigo bono yakirundekerene nego kurentera chibiche chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo gotonyora asoro gonkorbo gusi niji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turene kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi.
mwancho murigereria na bere ngogotebia nga oboremi nobunda nabo igo oboremi ne siro asogukinya uchumi orogongo rwa Gusii nabo igo ase ense ya Kenya omorobere boboremi nobunda nobe gogochera ense ya mone nusu ya magoroba goika chinsa ibere ne nusu cha magoroba ase litukulia Jumaine botambe ase dabengo koletera amangana mange igoro yoboremi gati yabo oboremi bwetu gobunurigeti mega ya nega iga nabo igo nimbengo koletera oboremi bimeli ao gati yabo oboremi bonde obo ao astora betogotara imena isiko yorogongo rwa Gusii ase boigonda bengo batebya ng'abaremi abasaye boremi mboli bochabu naende oboremi nigo boli chibesa igoto base gosuka obe gukumbwa ati botambe litukulia Jumaine otali gosuka chinsa ensa ya mone nusu goika chinsa ibere ne nusu cha magoroba. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii. sana mwancho muri yebeta sene Ndizi TV nende kukwaliya ne asensema ya kabere kinga kitagenda gusanga imiyo morobiri besabari obonchere asitagenda gusanga no moncherera nansi oyo bakora obonchere bwa peanut butter mwancho muri no rochebuna nabere gimbogo igwa igakigimana nansi kunteria obiya bwo ebo yigambo rubyo bukora totebingo nansi ngikagara kwambekire bintebiga ase food handling obwana tako ko make sure nga endagererio koroseria bantu teri contaminated. That is why twabeka gloves yechi twatubana ichi tukicheito. Another thing togokora ko make sure nga chinchu chito nchiri contaminated kero twachirusire chiro oikatochisibie to make sure nga chiarabire alafu twamanya gochianekera for sun dry chair moisture sipi ono iga chinchu gutobwata iga tokobeka gochia sekwerende chisibiri chiakamokire nabo chigoso ase machine yo ko roast. Ate tabono to manyinga chinchu gwechiga na chireiga anansi haito gutakire process entanganeri watabire kwa rusiri mugondo mwachisibiri mwachiomere ate medikere mu guchirusi mugondo amasabana ari mu guchimwara chirusi asiboniga buna nateba chinchu guchia ne chinsimigete mugondo tindanyara ko bagingo harvest lakini chinchu gekero cyarure mugondo ngo twara kira masabo igobona nkurusi gukira masabo cyamana cyakamuki gucyamanya koretu ichiro bono ntu twamanya kugura kurwase abantu bakoni kurwiciro ndebibona kero cyikirega wachiomeri ipengina matukari ngo kuira kwamanya gucyoma kero mugasori bia 2 full days na very enough lakini nabona mugasotari bia igabuna rero nabera yose ko ire wiki na utorengeretinga in future tuise konyora chisola gose a drying machine na bego tokonya atomanye bona chinjugwe kitogwatega igabona iganka itogukira gukinga itogocha ona se chinjugwe chiga togochibeka se roasting machine nere igatogwatega toko igra nsidi tutoke so tuachi soicha soma ne funnel tunabeka nkonye chinchugo nchiteka go nchiteka to the side ankoma chibeka mavu tokonyara gochora gono goikororenga chionsi chia soirubia akenda to shibeka na bako tayina kerikeni chinzi chinde chiro kora twari demand yere igoni kwa di product ne kyo chugwa kara customers kero nanyoriri ko bairera product yabo nabo ko bateinga bakanyake igo kiagera there is no any other way baganyake igo lakini bono asama tukario konyoranga tinda kora production onye tinyari tiko kora mugaso nyestima yagenda nabo goche oche kinore mbutuko koro the process takes like 2 hours nabo gocha no ensa moja by saa 3 wakorire kwa package product yao by the next day nanyoranga na
na bekire chi customer kwirinde yabo One machine yegane yoko roaster. yeah ona buna tu abekire machine iga ago set temperature to from the other side kera set temperature o obeke stima ya chaka gonchoke between 40 minutes to 1 hour depending nina ki chinchu kuchinga nina ki kero chile chinyinge chiko ira chinsa chinyinge kero chile chinge chiko ira chinsa chinge yeah kero chinchu kuchia rura igase roasting machine ono nalito kuchibeka kuchia grinder erinde panyore peanut butter chinchu kwa seboniga nchiroro roboniga nari abantu bari batanganete kobeka bagesire aseboniga nchiroro rase chiro lakini labda chinchu kuchirio koli nabo chirakobore chirio koli nabo chirakobora ase chiro ono igo nabe kobe challenge kori gichinchu gweche lakini aseboniga nanyorire supply yo moyongo taibirero ntagete metoriro 10 ombekera chinchu gwecho akatenda sasa naro lendo koraro sipina chochote simetoa crunch nasi kabiri ko twora kigari kera kwaro siri gali bono gwachisire cyasokire ndokinga chichubanchire gakora tatebingo na kiyoko pack onekero peanut butter na korire koros korwari ko nikorande packaging mbwata chichuba ichekero chigocha ego chichuba ere plain itabwati kende lakini ego chanike mmekero kia kebwate seal bono nkobeka peanut butter yiga gochiase packaging material ganto bwate different sizes ntobwate 800 grams ntobwate 400 grams alafu ntobwate na 200 grams ichire aragatatu ono kero nabekire peanut butter ma yase chuba ime okobwata wasieka kero wasiekire ge gokora igo yaba sealed chamanya koba ready ko irase customer alafu kero na korire namanya kobeka branding yane yere na amos peanut butter lili togo tumeka so wonse de wabo kege to gachora na amos peanut butter na amone na marieta yabana bane babere are combined oyo makuru kunama yo ndakuru kumogitinkanya combine igo na inde na amore ndendire yasike Gusii na motore nindo chewe machine nerega igati niko chakwara pima kwerende yago goseno mete chubonye ne chibeyengo irere kwanda ngo weighing machine ngo tumeka tore lakini asaboni gere nebwate some fault ona asaboni gege nto gokora kiagera lito gapimire nto akarorera ase yaigikire one to ko lakini we are working on it range esodo maitene esodo nere tali go chole chubanga rochinga no ne peanut muri abaka mugo tigari kai HVA ere 1 kg ono keragiri bageri atigeire iga na riere 800 grams kora tebingo customer chago chinyinke ngorwara kai gorogongorwa Gusii no supply muri go chesinse macho kero na chakirete Gusii okaiga na ari gotaria CBC online abantu nakora deliveries in town lakini unaboniga natomete peanut Kakamega nimbwate chioda chigutuma peanut Nairobi igobone marketing kona ko igokere kora
taingo ngakyo balance kiagera kwa tabiye gasi yango korore na ndegali sense mo ya youth na kyo balance gasi ri awo no boncheri wo yabwabo aseboniga kiagera actually gotwara obisi is an advantage to me kiagera products cyane no nchibwa tabu umuntu gagotaka gukora delivery onye saa 7 di lunch time namenya kinamwirira marogoba namwirira and then production mostly nkonyekora on Sundays gose chinsa cha marogoba kero na rule gas na bonkonyara okora igora kini ebiasara buna bikona kuigoka kero na nyorire permit to nyorire ke bistogo cha korosi this place konye partition to make shelves that will need me ko employee abantu ba okore gas yego sai ngomo kubwaterana nera platform this woni go muntu to kubwaterana nera no mwanchione arenga iga nera to konya na koma sikasi ambia bana sana kora tebingo a competition ine kyo dinero a competition mainly oko enda supermarket na ki supermarket na kibako ni yao that is pricing no kwa beke yago yabanza ke lakini competition to beke price event mono erindogo ke abantu ngwa kore sabu na ki ngogorande chinchugu ngo tumiande stima ngwa kanande rent waka ebinte bibionsi pikwamanya kubeke margin yago no keiri goria ke gase riririe supermarket yagera buno kwira customers na baba kubori chibese ire ngokoni kwa bate yonye 500 yene ne koni kwa bate nga supermarket mi asta igo na save you was pricing it ogo keiri goria kego yeah tatebenga maroraga sama tukabusionara yekegera ngwa kwanera challenge estimate ya matukabusionga yoga nitegokera asama tukabusio kiagera se challenges icho ndo nabono no mugasota bare teaching chuguna chita umebuya I'm looking at a place that ware solar panel so that go say drying machine so that I am able meet the customer demand at the right time and also aseboni gata gukora packaging manually utumie gejiko to the nini so in future I'm looking at a place where I have a industry like machines unaweka machine ya kudry kuna machine ya kudry kekuru drying tobeka se machine ya roasting machine ya peeling nero raspberry barata ke peanut butter a bit later torusia masabo nero roneri totaranye keiga ya irwabwa se peeling yamanya kwenda se grinding kero ya rura se grinding ya so ase gintu ke kuru mixing and then filling one a filling machine tindiko kora manually I just no kobeke chubabu peanut butter ya so ime igoko ya basi so in future I look at a place tariega duka na kaiga ka would be having kind of a factory yeah ngoto tebya kalenga mbale banchite eyele soft mbale banchite yele crunchy para tebingo customer chako most dinere yokora banchite si customer ngo deal na chira shoboniga abange bataite smooth abataite crunchy mbake gobone ba ngoira chiyo decho kiageroche machine tego produce njuguchire chinke bono ngoira chiyo decho kero cheisanire namanya ko ba produce yabo ya crunchy akora teningo mwanchi muri ya magori kiagera ndo sizes different chirika igakora teninge yanke nirenge one kero tobwate ige size ye nene ya 800 grams eko ni wase siringi 500 ntobwate medium size eyere yiga eko genda se 250 shillings and then tobwate size yenke ya 200 grams eko genda se 150 shillings yeah karungo boseme kwa wocho mwanchi muri gereria ndo mwaliga niko chega igase nseme karibu sana aigatore situated as Nyankongo Junction pareri ufanisi ogotirege para yo kugenda Nyamira igorabwe junction not situated mwabeire welcome gocha konyora peanut butter as a social media currently ngotumia personal page lakini ni ndengerere tikorosie page ya biashara as a Facebook nkoruku nyatuka oganga ogega
Biamona sana sogosanga ntibiamona sana mwanchi omulire nigo twabere tugosanga no monchereria Nancy oyo gokora oboncherere wa peanut butter kura senseme chiga chia nyangongo no semero kwa na kwabere ko weseme mange gwitira oboncherere wa ikolende gwikira no gwikira omoeli obumurubiri bwiri tukoyera tumera ni weekend astromeno moncherere ndiri ntosanga sobwa monyera sensemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bogotanyara gwitira Ndizi TV News Digital na bogasenseme YouTube gwitira Ndizi TV News asensemo ya website na bogotanyara gwitira www.ndizitv.net iretera ne Frida Kirubo twara obulgereria korobia